Dioncom. Oke, kita Ah. kita nih register nama, tahu nggak register? Iya. Apa? Register. Ah. Tempelan nama. Di daftar. Oh, daftar. Bilang dong sama saya. Nama saudara siapa? Nama saya. Saudara, nama saudara. Saya nggak bawa saudara, saya sendiri. Maksudnya Anda Oh. nama. Kan orang tuh punya nama. Ah, Tolol amat. Gua makan apaan sih tadi pagi? Nama saya Nah, oke, nama siapa? Tulis. Ini gua mau tulis. Iya. Nama saya. Iya, nama siapa? Nama saya Tulis. Iya, ini mau ditulis, Bung. Nama saya Tulis. Ini mau ditulis. Iya tahu. Ini mau ditulis. Emang. Saya dilahirkan sama orang tua saya, sama bapak saya. Iya. Namanya Tulis. Jadi namanya Tulis. Tulis. Dikasih nama Tulis. Tulis. Kalau dipanggilnya Tutut Tut. Iya. Umur. Umur saya 18 tahun. Kenapa kaget, Pak? Hah? Umur saya memang segitu, 18 18 tahun. tahun. Iya. Jadi sip, bagaimana lo? Nama orang tua alias Bin. Nama orang tua saya Pak Kepen. Iya, ini pakai pen, nggak pakai keras. Ini lihat nih kan pen. Ini namanya apa? Iya, pulpen. Iya. Ah, Emang ditulisnya pakai apa? pakai pen. Iya. Iya. Iya, pakai pen. Iya, benar. Gua bingung sama lo. Bapak saya dilahirkan sama ibunya, yaitu namanya Pak Kepen. Nggak pakai potlot. Enggak.